האלט מען די גמרא דף עיין ו' עמוד ב', בערך האלבוועגס דורך די ברייטע שורות. תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום, למען בחודש לכספנצה, רבי יורי עקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת לבב רב זכרונו לברכה רבי שלמה, רבינו שלמה רבינו בנציון עליו השלום. ס'איז געלערנט אין די משנה, טאמער ס'איז צובראכן געווארן די ביין פון די rear פיס, יא ווען מ'רעדט וועגן די הענט רעדט מען וועגן די צוויי front פיס, מ'רעדט וועגן די פיס רעדט מען די צוויי rear פיס, טאמער רוב בשר איז קיים איז עס כשר, טאמער נישט איז עס פסול. תנו רבנן, מ'לערנט אין א ברייתא, נשברה עצם ויצא לחוץ, די ביין איז צובראכן געווארן, ס'שטעקט זיך ארויס אינדרויסן, א exposed א open fracture הייסט עס אין medical language, אם עור ובשר חופין את רובו, מותר, טאמער די skin און די פלייש דעקט צו רוב פון די פלאץ ווי עס איז צובראכן, מותר איז עס מותר, ואם לאו, טאמער עס דעקט נישט צו די ביין, אסור איז עס אסור. אין other words, טאמער רוב פון די פלייש איז דארט, מיינט די פלייש מיט די skin דעקן צו רוב פון די ביין וואס איז צובראכן, איז עס כשר. וכמה רובו, וויאזוי measure ט מען דאס? ואתא רב דימי אמר רבי יוחנן, רוב עוביו מיינט די חלק וואס איז צובראכן, לאמיר imagine ען אז די pen איז די ביין, so די רוב עוביו גייט מיינען די חלק דא, די actual פלאץ ווי ס'איז געווארן אפגעבראכן, די front, נישט די ברייט, די front חלק, טאמער די פלאץ איז צוגעדעקט מיט די skin און די ביינער, מיט די skin און די פלייש, איז עס כשר. ואמרי לה ס'דא וואס זאגן ס'מיינט רוב היקפו, ארום און ארום, נישט די actual פלאץ ווי ס'איז געווארן אפגעבראכן, נאר ארום און ארום די ברייטקייט ארום און ארום די פלאץ פון די פון די break. ס'גייט מיך נישט אן די עצם פלאץ ווי ס'איז צובראכן, ס'קען זיין completely exposed, די עיקר איז די פלייש וואס נעמט עס ארום און ארום, די circumference מיין איך איז די ווארט, עפעס אזא סארט ווארט, circumference, עפעס אזא סארט ווארט, יאסי וואלט מיך באלד צוהעלפן וואס די ווארט מיינט, אבער על כל פנים ארום און ארום. די ערשטע וועג מיינט די actual פלאץ פון די break ווי ס'איז פריער געווען connected, די ברייט די space, טראכט פון א pipe וואס מ'האט גע crack ט, so דארט ווי די וואסער גייט ארויסרינען מיינט מיינט רוב עוביו, און רוב היקפו גייט מיינען ארום און ארום די pipe, נישט די actual פלאץ ווי ס'איז געווארן אראפגעבראכן. אמר רב פפא since ס'איז אזא מחלוקת, הלכך בעינן דארף מען רוב עוביו ובעינן רוב היקפו, ס'איז מחלוקת ראשונים צו ס'מיינט מספק דארף מען טון אזוי ווי ביידע אדער ניין, ס'איז mandatory ס'איז א הלכה למעשה דארף מען עס טון אויף ביידע נישט מספק נאר אזוי מוז זיין. ס'האט מיך געשמועסט עטליכע מאל וואס מ'זעט אין שס, רב פפא מאכט א פשרה כאילו ער נעמט אן ביידע פסוקים ס'זאל נישט זיין קיין מחלוקת, איז דא וואס זאגן פאר דעם זאגט מען זיין נאמען, פאר דעם האט ער זוכה געווען צו 10 קינדער, תלמידי חכמים וואס מ'זאגט ביי די סיום פון יעדע מסכתא, רמי בר פפא, חמי בר פפא, אלע נעמען פון בר פפא. אמר עולא אמר רבי יוחנן, עור הרי הוא כבשר, טאמער מען האט אראפגענומען די פלייש פון אונטער די skin, אבער די skin אליינס נעמט נאך ארום, איז דאס כאילו די רוב בשר איז דארט און ס'כשר אפילו די עור הייסט אויכעט אזוי ווי פלייש. אמר ליה רב נחמן לעולא ולימא מר זאל די רבי זאגן עור מצטרף לבשר אז די skin איז זיך מצרף צוזאמען מיט די פלייש צוצודעקן אז לאמיר זאגן ס'איז נאר האלב וועט עס זיין כשר פארוואס דהא עור ובשר קתני עור ובשר דעקן צו רוב איז משמע ס'איז נישט גענוג אז ס'איז עור אליינס ווייל ס'דארף at least 50 percent זאל זיין פון פלייש יא ס'העלפט צו אבער די bulk דערפון דארף זיין פון פלייש אמר ליה האט האט עולא געזאגט צו רב נחמן אנן עור או בשר תנינן, מילא either one וועט זיין fine אפילו אויב רוב וועט זיין פון די skin וועט אויך זיין okay. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר עולא אמר רבי יוחנן עור מצטרף לבשר די עור איז זיך מצרף צוצודעקן די צובראכענע פלאץ נאר אויב ס'דעקט צו האלב אויב האלב פון די צודעק איז מיט פלייש. אמר ליה רב נחמן לעולא ולימא מר עור משלים לבשר לחומרא פארוואס האט דער רבי נישט געזאגט אז די עור איז משלים די פלייש צוצודעקן רוב פון די פלייש רוב פון די ביין וואס איז א ס'דארף זיין רוב דורך פלייש נאר אביסל קען זיין דורך skin ווייל אזוי איז מסתבר ס'איז נישט גענוג ווען האלב איז עור ווייל אין די משנה שטייט רוב בשר קיים איז מסתבר רוב פון די צודעק דארף זיין פון פלייש און אזוי ווי מ'זעט בעיקר סתם אזוי געווענליך ווען ס'דא א break איז רוב דערפון טאקע דורך פלייש נישט דורך skin. אמר ליה האט עולא געזאגט צו רב נחמן אנא עובדא ידענא איך ווייס נישט וועגן ווי אזוי ס'צוקומט אים, איך קען זאגן א actual מעשה, איך בין געווען ביי הלכה, ס'איז געווען א שאלה, ס'איז געווען האלב פלייש און האלב skin, דההוא בר גוזלא דהוה בי רבי יצחק, ס'איז געווען א מעשה מיט א קליינע עיין ו' עמוד בית towards the bottom, ס'איז געווען א מעשה פון א קליין פייגל וואס איז געווען אין די הויז פון רבי יצחק, וואס די פיס פון די פייגל איז געווארן צובראכן, דעור מצטרף לבשר הוה, די skin האט זיך מצרף געווען צו די פלייש, דאס הייסט ס'איז געווען א break דארט און צוגעדעקט האלב פון skin און האלב פון פלייש, ואתו לקמיה דרבי יוחנן, ואכשריה רבי יוחנן האט געזאגט ס'כשר, זעה מיר קלאר אזוי ווי איך האב געזאגט אז די עור איז זיך מצרף לבשר, אפילו fifty fifty איז אויך גוט, אזוי ווי מ'האט געשמועסט נעכטן ביי די רגל הבהמה, ס'דא דריי חלקים, אונז האבן עס אנגערופן כהן לוי און ישראל ביי די בהמה, אזוי אויך איז דא ביי די פייגל, so אויב די ביין איז צובראכן, ס'איז exposed צו אינדרויסן, גייט זיין די זעלבע שאלה וואס איז געווען ביי די בהמה, נאר ס'איז נוגע אסאך מאל מ'עסט א שטיקעלע פלייש, obviously נישט אין די ניין טעג, אן קיין סיום ווייל מ'קען דאך נישט, אבער רעדט אין רעגולער צייט, עפעס א חכם האט געזאגט א געוואלדיגע נייע פשט, מי שיש לו מנה רוצה מאתים. דער וואס האט א מנה האט א פארציע steak וואס ווארט אים אינדערהיים, רוצה מסיים זוכט ער איינער זאל קענען מאכן א סיום, א נייע פשט, א נייע דערהער, אבער על כל פנים, מען רעדט דא וועגן א געהאט א שטיקעלע פלייש און פלוצלינג זעט ער א צובראכענע ביין, אמאל איז עס צובראכן אינגאנצן אמאל גייט ארויס פון פלאץ, אמאליגע צייטן מען קומען פרעגן אזא שאלה פאר רב, כ'האב געקויפט א chicken און ס'האט א צובראכענע ביין, איז עס כשר אדער נישט? היינטיגע צייטן פארלאזט מען זיך ס'גייט דורך אזעלכע heavy machinery, קען זיין מסתמא איז עס צובראכן געווארן אויפן וועג, די בעסטע זאך איז מען האט א שאלה איז אלעמאל גוט צו פרעגן א רב. אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו עולא, בר גוזלא קאמרת דו פרעגסט מיך א קשיא פון א פייגל, נאר קענסטו אים נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל בר גוזלא דרכך שאני, מען רעדט וועגן די פיס פון א פייגל, די פיס פון א פייגל איז געווענליך זייער זייער ווייך, במילא פאר דעם איז גערעכט אזוי ווי פלייש, it combines צוזאמען מיט די פלייש צוצודעקן די ביין, it will be fine, אבער ביי א בהמה וואס די skin איז סאך הארטער, קען זיין די skin איז זיך נישט מצרף נאר אויב רוב פון די צודעק איז דאך פלייש, if it's fifty fifty skin און פלייש אפשר וועט עס נישט ארבעטן. זאגט די גמרא, הני גידי רקין דאתו לקמיה דרבא, ס'איז געווען א מעשה ביי בהמות, ס'איז צובראכן געווארן די ביין, און ס'איז דאך געווען אזעלכע דינע גידים וואס זענען נאכנישט געווארן הארט, וואס מ'האט מצרף געווען מיט די פלייש צוצודעקן די רוב פון די צובראכענע ביין, און אן מצרף זיין די גידים, ווייל ס'איז נישט געהאט קיין רוב ביין זאל זיין צוגעדעקט. אמר רבא האט רבא געזאגט מאי ליחוש להו, וואס האט מען דא מורא צו האבן וועגן די גידים? ס'איז נישטא קיין חשש, די בהמה איז זיכער כשר, פארוואס? חדא דאמר רבי יוחנן גידין שסופן להקשות אז veins וואס גייען eventually נישט veins צו גידין צו muscle tendons whatever וואס גייען ווערן הארט ע"ז עמוד א' נמנין עליהן בפסח. לאמיר זאגן איינער האט זיך איינגעשריבן אין די קרבן פסח מ'דארף דאך זיין איינגעשריבן כדי צו קענען תכוסו על עשה, מ'דארף זיין איינגעשריבן, טאמער האט ער זיך איינגעשריבן נאר מיטן חשבון צו עסן פון די גידין האט ער זוכה געווען, וואס זעה איך פון דעם? אז די גידין איז considered אזוי ווי פלייש און ס'האט א דין ממילא קען מען זיכער מצרף זיין צוצודעקן די ביין. ועוד לייגט ער דא צו אינטערסאנטע ווערטער. די another reason פארוואס מען זאל נישט מטריף זיין די בהמה, ווייל התורה חסה על ממונן של ישראל. אה, ס'איז שווערע ווערטער. יא, וואס מיינט דאס? וויאזוי פארשטייט מען דאס? ס'איז א נייע מהלך, די ראשונים זענען busy דערמיט. אבער על כל פנים, אין ספר נזר הדור ברענגט ער פון ר' בנימין מענדלסאן, אז פאר ער איז געווארן רב פון קוממיות איז ער געווען רב אין כפר אתא. די מנהג איז געווען ווען ס'איז געווען א טריפה פלעגט מען עס געבן צו א גוי. אבער תיכף נאך די הקמת המדינה האבן זיי נישט געגעבן, האט נישט אריינגעלאזט קיין קיין אראבער דארטן, מען האט מורא געהאט פון פשוט א אלס א safety issue, מילא האט מען נישט געקענט געהאט די option פון געבן א טרייפה פאר א גוי, so בלית ברירה איז געווען א real loss of money, מען האט פארלוירן די גאנצע ווערט פון די בהמה, איז געווען א אוצר פון גאלד, און מילא האט מען מתקן געווען אז טאמער איז דא א טרייפה מוז מען עס פארברענען תיכף ומיד, יענע מעמד, אפילו נישט נישט מארגן, תיכף ומיד, מ'האט מורא געהאט ס'וועט אנקומען נישט קיין פרומע אידן און עס וועלן קויפן פאר ביליגע פלייש רחמנא לצלן, מ'וועט נישט קענען ביישטיין די נסיון. חוץ פון דעם, ס'איז געווען כרוך אין א גרויסע הפסד, האט מען געזוכט אלע סארט התירים מ'זאל קענען מיקל זיין. האט דער רב מענדלסאן אויסגערופן אז אפילו אויב די שוחטים און די בודקים האלטן זיך ס'איז וודאי טריפה, ברענגסט די שאלה צו די רב, קען זיין ער טרעפן א היתר, האסט א שאלה, פרעג די רב, פסק'ן נישט אליינס. איינער פון די תלמידים האט דערציילט אז ער איז געזעצן און געלערנט מיט רב מענדלסאן, און מ'האט געברענגט א שאלה מיט א לינג, א הארבע שאלה, און מ'איז געזעצן און געהארעוועט, דער תלמיד האט געטראכט זיכער ס'איז נישטא קיין וועג מיקל צו זיין, נאך אפאר שעה איז שוין געווארן שפעט ביינאכט, זאגט דער תלמיד, זאגט דער רבי צום תלמיד, דו גיי שלאפן, גיי לייג דיך, ס'איז שפעט גענוג. זאגט דער תלמיד, זעקס אזייגער פארטאגס האט דער רבי ר' בנימין מיך אויפגעוועקט, האט אויסגערופן בשמחה, איך האב געטראפן א היתר, איך האב עס מכשיר געווען. האט ער שנעל געוואשן די הענט, געוואלט וויסן וואס איז די מקור ההיתר. האט דער רב געזען ווי ער קומט אריין, האט ער שנעל צוגעמאכט אלע ספרים, האט ער געפילט ווי ר' בנימין האט נישט געוואלט, ווי זעהן מיר נישט די מקור? איך האב דיר געזאגט ס'איז א היתר, ס'איז מותר, איך וויל נישט זאלסט נאכמאכן, בויען אויף דעם, ס'איז קען זיין ס'איז געווען א שעת הכושר, ס'איז געווען א מצב פון דחק, ס'איז געווען א ארעמע וועלט, און ס'איז א הפסד גדול מאוד, האט ער דעמאלס מתיר געווען, על כל פנים, התורה חסה על ממונו של ישראל, מ'נעמט עס אריין אין חשבון ווען מ'דארף מתיר זיין, איז דא א רב וואס קען דאס אליינס פסק'נען, דער שואל זאל נישט פסק'נען אלס התורה חסה על ממונו של ישראל, א רב האט די ברייטקייט צו וויסן ווען יא. אמר ליה רב פפא לרבא, רבי שמעון בן לקיש ואיסורא דאורייתא, ס'דא א שיטת רבי שמעון בן לקיש, ס'דא א איסור דאורייתא, ואת אמרת מאי ליחוש להו, דו זאגסט, אה, אונז ווייסן נישט, רבי שמעון ריש לקיש דינגט זיך מיט רבי יוחנן, האלט, מ'קען נישט רעכענען די גידין די ווייכע אפילו זיי גייען ווערן, זיי זענען יעצט ווייך, זיי גייען eventually ווערן הארט אלס קרבן פסח, ס'האט נישט קיין דין פון פלייש, אויב אזוי קען נישט די גידין צוהעלפן צוצודעקן א צובראכענע ביין, און דו זאגסט מ'דארף נישט חושש זיין ואיסור דאורייתא, איסור דאורייתא דארף מען פסק'נען אין חומרא וואלט מען געדארפט חושש זיין at least צו די שיטה פון ריש לקיש. זאגט די גמרא אישתיק, רבא האט געשוויגן און האט נישט געענטפערט. פרעגט די גמרא ואמאי אישתיק, לכאורה פארוואס האט ער נישט צוריק געפרעגט, והאמר רבא, הלכתא כוותיה דרבי שמעון בן לקיש בהני תלת, רבא אליינס זאגט ס'איז דא דריי מאל אין שס ווען ס'דא א מחלוקת רבי שמעון בן לקיש, ריש לקיש מיט רבי יוחנן, פסק'נט מען אזוי ווי ריש לקיש, ביי אלע אנדערע פלעצער פסק'נט מען אזוי ווי רבי יוחנן, די גמרא אין יבמות רעכנט אויס די דריי פלעצער. אויב אזוי, די דריי, די גידין און רקין, די ווייכע veins, זענען נישט אויסגערעכנט דארטן צווישן די דריי. so ס'מיינט אז מ'פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן. האט ער געזאגט, יא, מ'דארף זיך נישט זארגן וועגן ריש לקיש. פרעגסט מיך א קשיא רבי שמעון בן לקיש האלט אזוי, okay, מ'פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן. די גמרא שאני הכא דא איז אנדערש דהדר ביה רבי יוחנן לגבי דרבי שמעון בן לקיש, רבי יוחנן אליינס האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון בן לקיש אז מען קען זיך נישט איינשרייבן אויף די ווייעכע גידים, דאמר ליה ווייל רבי יוחנן האט געזאגט צו רבי שמעון בן לקיש, זעט דארט אין די גמרא אין פסחים אויף א certain משנה ער האט געפרעגט ריש לקיש האט געפרעגט א קשיא פון א משנה, האט רבי יוחנן געזאגט אל תקניטני פרעג מיך נישט אפ פון די משנה ווייל ביחיד בלשון יחיד אני שונה אותה, איך זאג אז די דעת פון די משנה איז א single תנא וואס לערנט אזוי די פסק'נט נישט אזוי. און פון די סוגיא קומט אויס דארטן אז לויט די ענטפער פון רבי יוחנן גידים רחים זענען נישט די דין אזוי ווי פלייש, נאר ער פסק'נט אזוי ווי ריש לקיש, so וואס זעהן מיר פון די סוגיא? רבי יוחנן האט חוזר געווען און געפסק'נט אזוי ווי ריש לקיש ממילא דא האט מען יא געדארפט פסק'נען אזוי ווי ריש לקיש, איי פארוואס האט רבא נישט אויסגערעכנט אז נאך א פאל א פערדע פאל ווי מען פסק'נט אזוי ווי ריש לקיש, איינמאל ער האט מודה געווען איז שוין נישט קיין חידוש, די חידוש איז אפילו רבי יוחנן און ריש לקיש דינגען זיך ווייטער, מען פסק'נט אזוי ווי ריש לקיש, אה דאס איז דא דריי, ווי רבי יוחנן האט מודה געווען קען זיין ס'איז דא נאך, that didn't make it to the list. קומט אויס אז לגבי די ענין פון א טרייפה דארף מען אויך מחמיר זיין אז די גידין הרכים די ווייעכע גידים איז נישט אזוי ווי פלייש, ס'גייט נישט קענען זיך מצרף זיין צוצודעקן די ביין און ממילא האט רבא געשוויגן. ההיא נשברה עצם יצא לחוץ, ס'איז געווען א ביין וואס האט זיך ארויסגעשטעקט און ס'איז ארויסגעגאנגען, דאשתקיל כרתיתא מיניה, ס'איז געווען רוב האט טאקע געווען צוגעדעקט, רוב פון די break איז געווען צוגעדעקט מיט פלייש און skin, אבער א שטיקל דערפון, א שטיקל ביין איז אראפגעפאלן צו די ערד, איז די שאלה געווען, קען זיין די חיפוי הבשר און די עור וועט נישט העלפן טאמער ס'פעלט אביסל פון די עצם ביין. אתו לקמיה דאביי, בין קומען פרעגן אביי, און פרעגן די הלכה וואס איז די הלכה וואס וועט זיין, ושהייה תלתא ריגלי, ער האט געווארט דארטן במשך דריי ימים טובים, און ער האט נישט געקענט, ער האט נאכאלץ נישט גע'פסק'נט. so פון רשי קומט אויס בהמשך הגמרא אז במשך די גאנצע צייט האט מען דן געווען, טייל ווילן זאגן ס'איז נישט פשט אז די בהמה איז געווען גע'שחט'ן און מ'האט געהאט די שאלה, נאר פשוט ס'האט נאך געלעבט, ס'האט נאך געקענט ארומשפאצירן, ס'איז נישט געווען קיין freezers דעמאלס, so עפעס א פאטענט האט מען געדארפט האבן, so די בהמה האט נאך געקענט לעבן אפילו ס'האט געפעלט א שטיקל, לאמיר זאגן אפילו ס'איז א טרייפה, פאר 12 חדשים קען ער זיכער לעבן, ממילא האט אביי האט נאכנישט געהאט קיין פסק. now מ'קוקט דא אריין אין ליקוטי רשי, דער וואס האט ליקוטי רשי אויף די זייט, קוקסט אריין אין דיבור המתחיל, תלתא ריגלי, שרייבט ער, שהיו תלמידי חכמים נקבצים לשמוע דרשה הלכות פסח בפסח, מ'האט זיך צוגעגרייט דארטן מיט די שאלות, והיתה והיתה שאלת מהם, והיתה שאלת מהם, מ'האט געפרעגט די שאלה, אביי האט געפרעגט די שאלה פון די רבנים, דריי מאל האט נישט געקענט טרעפן קיין תירוץ, ובתשובת הגאונים מצאתי, כל הנך ריגלא דאמוראי, ווען ס'שטייט ריגלא פון אמוראי מיינט עס היינו יום שמת בו אדם גדול, א חשוב'ער מענטש איז נפטר געווארן, קובעים אותו לכבודו, באשטימט מען די טאג אה ס'איז זיין יארצייט, און מדי שנה בשנה כשמגיע אותו יום, ווען ס'קומט אן די יארצייט פון דער תלמיד חכם, מקבצים תלמידי חכמים מכל סביביו, קומט מען זיך צוזאם אלע תלמידי חכמים ארום און ארום, און באים על קברו עם שאר העם להושיב ישיבה שם, און זיי האבן דארטן געהערט די דרשות וואס איז געווען נוגע. so אונז זעהן מיר ס'הייסט א רגל. so דאס איז איינע פון די מקורות פארוואס מ'זאגט נישט קיין תחנון ביי א יארצייט פון א צדיק. לויט די צווייטע וועג וויאזוי מ'לערנט דא איז דאס געווען א יארצייט פון א צדיק און מ'רופט עס אן א רגל. אויף א רגל זאגט מען נישט קיין תחנון. שולחן ערוך שטייט די reason פארוואס מ'זאגט נישט קיין תחנון תשעה באב ווייל ס'שטייט אין פסוק קרא עלי מועד אז סגייט זיין א יום טוב אם ירצה השם. זעהן מיר אויף א יום טוב זאגט מען נישט קיין תחנון און ממילא since ס'געווען א יארצייט פון א צדיק האט מען נישט געזאגט קיין תחנון. על כל פנים, אמר ליה רב אדא בר מתנה צו די owner פון די בהמה, אביי קען זיך נישט קיין עצה געבן, זיל קמיה דרבא בריה דרב יוסף בר חמא, גיי צו די צו רבא די זון פון רב יוסף בר חמא, דאס איז actually די regular רבא די בעל פלוגתא פון אביי, דחריפא סכיניה, זיין מעסער איז זייער שארף, in other words, ער איז to the point, ער גייט פסק'נען, ער וועט דיך זאגן וואס ס'איז, ער וועט זיכער שניידן די דין immediately, נישט אזוי ווי אביי ווארט דריי חדשים ער קען נישט פסק'נען. אתא לקמיה איז געקומען פאר רבא, אמר, האט רבא געזאגט, מכדי, לאמיר זען, נשברה עצם ויצאה לחוץ תנן, אין די משנה שטייט plain, די ביין איז צובראכן, עס איז ארויס אינדרויסן, it's exposed, טאמער איז די עור ובשר נעמט ארום רוב איז עס כשר, עס שטייט נישט דארט קיין חילוק אויב עס פעלט א שטיקל צו עס איז סתם צובראכן, מה לי נפל מה לי איתא, וואס איז א חילוק אויב ס'פאלט אראפ א שטיקל אדער נישט, היות די פלייש און די skin דעקן צו רוב דערפון איז די בהמה כשר. אמר ליה רבינא לרבא, האט רבינא געזאגט צו רבא, לאמיר דיר פרעגן עטליכע שאלות, וואס וועט זיין מתלקט מאי, ס'איז נישטא אויף איין פלאץ רוב פון די ביין וואס איז צוגעדעקט מיט פלייש און skin, נאר אביסל פון די זייט אביסל פון די זייט צוזאמען, אלע שטיקלעך צוזאמען, האסטו א שיעור פון רוב, איז that good enough אדער נישט? נאך א שאלה, מתרוסס מאי, טאמער ס'איז זייער א skinny layer, ס'דעקט טאקע צו, אבער ס'איז ממש גארנישט, ס'איז ממש א layer of skin, איז that enough אדער נישט? מתמסמס מאי, טאמער ס'ווערט פארשימלט, איז יענץ considered אזוי ווי א צודעק אדער נישט? פרעגט די גמרא היכי דמי מתמסמס, וואס מיינט פארשימלט? אמר רב הונא בריה דרב יהושע כל שהרופא קודרו, טאמער דער דאקטער וועט קומען, דער דאקטער וואס דער veterinarian וואס וויל אויסהיילן די בהמה, גייט נעמען א מעסער און עס אראפקראצן פון דארטן, דאס הייסט פארשימלט. so דאס אזוי לערנט רשי פשט. נאר די גמרא אויבן דף נ ג עמוד ב' האט מען געהאט אז פלייש וואס איז מתמסמס הייסט אזוי ווי ס'איז נישט דארט לגבי טרייפות, it doesn't exist. אבער דאס איז געזאגט געווארן דווקא ביי א אבר וואס ווערט דורך דעם א טרייפה, לאמיר זאגן די פלייש פון די lung, אויב איז עס פארשימלט איז considered אזוי ווי ס'איז נישטא ממילא איז אוודאי טרייפה. דא רעדט מען ס'איז געווען א break, די break און ארום די פלייש ארום די break איז געווארן פארשימלט סאו ס'איז אינגאנצן נישט יענע שאלה. איבעיא להו האט מען געפרעגט נאך א שאלה וואס וועט זיין ניקב מאי טאמער ס'דא אזא לאך א קליינע לאך אין די די פלייש נעמט ארום רוב פון די ביין אבער ס'דא דא עפעס א קליינע לאך אין די פלייש איז דאס considered א ריעותא און ס'זאל נישט הייסן צוגעדעקט אדער נישט? וואס וועט זיין נקלף מאי טאמער די פלאץ פון די פלייש וואס נעמט ארום די break פון די ביין ס'איז נישט אזוי connected ס'ליגט דארטן on top אבער ס'איז נישט צוגעקלעבט צו די ביין איז דאס considered צוגעדעקט אדער נישט? אדער ניזלג מאי, פריער געווען די שאלה וועגן א לאך, דא רעדט מען וועגן א slice פון top to bottom, איך ווייס אז א slit הייסט דאס צוגעדעקט אדער נישט? וואס וועט זיין ניטל שליש התחתון מאי, טאמער לאמיר זאגן די די דיקקייט פון די פלייש איז א אינטש, די lower level וואס touch ט די ביין איז לאמיר זאגן א דריטל פון א אינטש, אויב יענע שטיקל פעלט, סאו קומט אויס די פלייש איז יעצט floating on air, הייסט דאס צוגעדעקט, אבער ס'איז צוגעדעקט צוויי דריטל נאך דארט, הייסט דאס צוגעדעקט אדער נישט? תא שמע דאמר עולא אמר רבי יוחנן, עור הרי כבשר, א skin איז אזוי ווי פלייש, ס'הייסט צוגעדעקט. יעצט אויב די skin אליינס הייסט א צודעק, איז זיכער אז צוויי דריטל פלייש איז זיכער א צודעק און די בהמה וועט זיין כשר אפילו אויב די lower level וואס touch ט די ביין איז שוין נישט דארט, it's not א פראבלעם. זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה, וויאזוי ווייסט רבי יוחנן ווערטער געזאגט געווארן אפילו אויב די פלייש איז נישט דארט די lower third און די skin איז דארטן אין די לופט, דילמא דקני משכא דידיה, קען זיין מ'רעדט ביי א פאל וואס די עור האט קונה געווען זיין פלאץ, אין other words די ביין איז צובראכן געווארן אויף די lower level ביי א פלאץ ווי עס איז נישטא קיין פלייש ס'איז נאר דא skin, און די skin נעמט עס ארום זייער זייער tight, לאמיר זאגן ביי די ankle, יא ס'איז א פלאץ ווי ס'איז כמעט נישטא קיין פלייש, האלט עס זייער שטארק צוריק, פארדעם הייסט די skin אזוי ווי פלייש און ס'הייסט צוגעדעקט. אבער אויב איז די ביין צובראכן אויף א פלאץ וואס באלאנגט דארטן פלייש, און מ'האט אוועקגענומען די lower third, היות די פלייש און די skin זענען נישט connected צו די ביין, דאס הייסט שוין נישט קיין צודעק, קען זיין די בהמה וועט יא זיין א טרייפה, ממילא קיין ראיה האבן מיר נישט. אמר רב אשי, כי הוינן בי רב פפא, ווען איך בין געווען אין בית מדרש פון רב פפא האבן מיר געלערנט איבעיא לן האט געהאט די following שאלה, וואס וועט זיין נקטר כמין טבעת מאי, וואס וועט זיין אויב די פלייש איז אויסגעשניטן מיט א מעסער ארום די break, אז similar צו א רינגל, און רוב ארום די פלייש איז געבליבן צוגעדעקט, אויף א אופן אז די פלייש דעקט צו די עצם די ביין וואס איז צובראכן געווארן אבער עס איז אפגעטיילט פון די rest פון די פלייש. so לאמיר טראכטן פון א bagel, די center די לאך פון די bagel איז דארט דא פרישע skin וואס דעקט צו די פלייש, די bagel אליינס איז געפילטע skin, קומט אויס די פלייש איז אינמיטן איז fresh פלייש איז צוגעדעקט, אבער עס איז ארומגענומען מיט א circle וואס איז נישט צוגעדעקט. צי איז דאס considered צוגעדעקט אדער נישט? ופשטנא האב איך פושט געווען די שאלה מהא דאמר רב יהודה אמר רב, דבר זה שאלתי לחכמים ולרופאים, א אינטערעסאנטע זאך, ער האט געפרעגט פון רבנים און דאקטוירים, זעט אויס דאקטוירים אליינס קען מען נישט פרעגן נאר טאמער די רבנים זאגן מען זאל פרעגן ווייל טאמער נישט רעכנט מען זיך נישט אזוי מיט די דעת פון א דאקטער. ואמרי זיי האבן געזאגט מסרתו בעצם ומעלה אריכות, ס'דא א עצה און א רפואה, טאמער האסטו די bagel מיט די circle וואס איז נישט connected צו קיין skin ס'היילט זיך נישט אויס, מאך די ריס אביסעלע גרעסער connect עס צו די inside ווי ס'איז יא דא skin, און היות ס'וועט ווערן connected עט עס אויסהיילן ביידע צוזאמען. יעצט, כ'האב געהערט פון כ'האב געהערט פון איינער אמאל אז די דרך כורת הברית איז אמאליגע צייטן איז געווען I guess ביי די גוי'אישע וועלט, מ'פלעגט נעמען די צוויי מענטשן וואס מאכן די deal, מ'האט צוגעבינדן די הענט, מ'האט געמאכט א שניט צווישן די צוויי, אזא slit פון skin, און אזוי ווען ס'איז צוריק געוואקסן איז עס געווארן connected. היות ס'איז געווען צוזאמען איז עס צוריק געוואקסן די צוויי אנדערע מענטשן וואס זיי האבן געטון שפעטער ביינאכט ווייס איך נישט ווי זיי זענען געגאנגען שלאפן ווייס איך נישט ווי זיי זענען געגאנגען אין אנדערע פלעצער ווייס איך אויך נישט קען זיין האבן געטון וואס פרעה האט געטון. על כל פנים דאס זעהן מיר אזויפיל אז ווען ס'איז דא צוויי מכות ס'איז connected קען זיך עס אויסהיילן. now ס'דארף אבער זיין דווקא skin grafting basically natural skin grafting correct יעצט אבער דאס דארף דווקא זיין אויב מ'מאכט די שניט מיט א ביין. אבל פרזלא מזרף זריף, א אייזן קען עס ערגער מאכן, עס קען ברענגען infections, עס וועט נישט ווערן אויסגעהיילט אזוי ווי אמאליגע צייטן זענען אסאך מענטשן געשטארבן פון operations, די מעסער איז נישט געווען sterile, עס איז געווען rusty אביסל, און ממילא האט מען נישט געהאט קיין tetanus shots און ממילא איז מען געשטארבן. אמר רב פפא והוא דקני גרמא דידיה, דאס איז דווקא געזאגט געווארן ווען די ביין האט קונה געווען זיין territory, אין other words, די ביין איז connected צו די פלייש ביי א פלאץ דארטן ווי ערגעץ איז עס connected אזוי ווי עס דארף צו זיין אזוי ווי א רינגל, אין other words, ס'האט שוין אנגעהויבן צוריקצווואקסן פון זיך אליינס, דאס איז שוין א סימן אז די מכה האט שוין אנגעהויבן צו ווערן אויסגעהיילט, ס'ווערט שוין, it's on its way up. די נעקסטע משנה גייט רעדן back צו די main ענין פון די פרק, טאמער די מאמע איז מתיר די עובר וואס ליגט דארטן אינעווייניג, און מ'גייט רעדן וועגן די שליה, די שליה איז די amniotic sac ווי די קינד ליגט אינעווייניג און ארומגענומען מיט וואסער, ווערט עס מותר? placenta? כ'מיין ס'איז די placenta. placenta איז נישט די cord. אה, די sac איז די placenta. מיין איך. איך האב געמאכט זיך. קען זיין איך זאג א מראצישע טעות דא, אבער איך מיין אזוי. על כל פנים, לאמיר עס רופן די שליה. די שליה איז די זאק ווי די קינד ליגט. און טאמער ס'ווערט מותר מיט שעכטן די מאמע אדער נישט. זאגט די הייליגע משנה, השוחט את הבהמה ומצא בה שליה, מ'שעכט די בהמה און מ'טרעפט דארטן א שליה אן קיין קינד אינעווייניג, איז נפש היפה תאכלנה, אז ס'איז מותר צו עסן דורך שעכטן די מאמע, דער וואס איז נישט קיין איסטניס ער קען עס האנדלען, אויב אזוי קען ער עס עסן ער ווערט נישט פארעקלט, ס'איז א לשון סגי נהור, רוב מענטשן עסן עס נישט ווייל ס'איז סתם אזוי נישט pleasant, די נפש היפה איז א לשון סגי נהור, ער איז נישט מקפיד, ער איז נישט קיין איסטניס און ער קען עס עסן, even though. יא אבער די לשון נפש היפה איז משמע די איידעלע מענטש, so ס'איז א oxymoron, ס'איז פארקערט, פונקט פארקערט, so even though רוב מענטשן עקלען זיך איז נישטא קיין בל תשקצו מיט דעם, ווייל ביי אים איז עס נישט מיאוס ער מעג עס עסן. און היות ער עקלט זיך נישט פון די שליה איז עס מותר, ואינה מטמאה לא טומאת אוכלין ולא טומאת נבילות, די שליה הייסט נישט קיין אוכל ס'זאל קענען זיין מקבל טומאה ווייל רוב מענטשן עסן עס נישט, אזוי אויך איז נישט מטמא אזוי ווי א נבילה אויב די מאמע איז געשטארבן אן מ'זאל עס שעכטן אזוי ווי עס דארף צו זיין, ווייל ס'נישטא קיין די שליה איז נישט included אין פלייש פון א נבילה וואס איז מטמא. יעצט דאס איז געזאגט געווארן סתם אזוי, אבער וואס וועט זיין חשבו עליה האט בפירוש ארויסגעזאגט אז ער וויל עס עסן, מטמא טומאת אוכלין צום לדין אזוי ווי א אוכל ווייל די מחשבה גענוג איז מחשיב צו זיין א אוכל, אבל לא טומאת נבילות, זיין מחשבה קען נישט ארבעטן ס'זאל ווערן אזוי ווי א נבילה, אויב ס'איז געשטארבן די מאמע אן קיין שחיטה, even though ער האט געטראכט ער גייט עס עסן, הייסט עס נישט קיין פלייש פון נבילה וואס זאל מטמא זיין, נאר עס האט א דין אזוי ווי רעגולער אוכלין, און היות רשי שרייבט דלאו בשר הוא, ס'האט נישט קיין דין פון פלייש, וועט עס זיין מותר צו מאכן א sandwich, א מילכיגע sandwich מיט דעם אדער נישט? אויב עס הייסט נישט קיין פלייש, קען זיין מ'מעג עס עסן מיט מילכיגס. just like מילך קומט פון א בהמה און ס'איז מותר, קען זיין דאס איז אויך נישט קיין פלייש לויט רשי, קען זיין מ'מעג עס עסן מיט מילכיגס. זאגט די משנה ווייטער, שליה שיצאה מקצתה, א חלק דערפון קומט ארויס פון די רחם, נאכדעם האט מען גע'שחט'ן די בהמה, אסורה באכילה טאר מען נישט עסן די גאנצע זאך אפילו די חלק וואס איז געווען אין די בהמה בשעת די שחיטה, ווייל אז ס'איז דא א שליה איז דאך געווען א קינד, און even though אונז זעמער נישטא קיין קינד גיי איך זאגן ס'איז צוגאנגען אינעווייניג, איי ס'איז נישט ארויס נאר אביסל פון די שליה, קען זיין ס'איז די קאפ פון די פון די עובר איז איז די חלק וואס איז געווען אינדרויסן, די ראש איז considered אזוי ווי רוב איז considered אזוי ווי ס'איז געבוירן געווארן ווערט עס שוין נישט מותר בשחיטת האם. זאגט די משנה וואס איז טאקע די reason? וואס? שליה איז די sac ווי א קינד ליגט, סיי ביי א מענטש סיי ביי א בהמה. יא, placenta. ס'איז דער רב דא וואס קען זייער גוט medical האט מברר געווען להלכה ס'איז די placenta. אנדערע האבן געוואלט זאגן אנדערש אבער ער איז קלאר געווארן ס'איז די placenta. ווענדט זיך אויס. research איז ער זייער גוט. סימן ולד באישה וסימן ולד בבהמה. דער כלל אז א שליה איז דא א קינד איז סיי ביי א human סיי ביי א בהמה, און ממילא דארף מען חושש זיין טאמער ס'איז ארויס א שטיקל, קען זיין די קאפ איז געווען דארט און ממילא הייסט עס געבוירן. המבכרת, בהמה וואס געבוירט די ערשטע מאל, ס'האט קיינמאל נישט געגעבן birth פארדעם, שהפילה שליה וואס האט מפיל געווען דער sac, ישליכנה לכלבים קען מען עס ווארפן צו די הינט, even though אין שליה בלא ולד, קען זיין דאס איז געווען א זכר מען דארף עס מען דארף זיך אויפפירן בקדושת הבכור, מעג מען די שליה הנאה האבן דערפון, מען קען עס געבן פאר די הינט, פארוואס? דער קינד איז נישט זיכער אז ס'איז געווען קדוש, ווייל אויב ס'איז געווען א נקבה, לאמיר געדענקען fifty percent נקבה, יא, אויב אזוי איז זיכער נישט, דאס איז נישט קדוש בבכורה. רוב הוולדות זענען נישט קדוש בבכורה, מ'וועט זען אין די גמרא אז ס'דאך דא אפילו פון די זכרים איז דא א חלק וואס ווערן געבוירן funny וואס איז נישט דא די דין פון בכור, ממילא האסטו fifty one percent at least וואס איז נישט, go ahead, וואס? ניין נישט די גמרא זאגט נישט אזוי, לאמיר זאגן ס'איז fifty fifty. און אבער ס'איז דאך דא א חלק וואס ווערט געבוירן נישט כשר'ערהייט, דאס נישט קיין qualified זכר, ממילא האסטו נישט fifty percent וואס איז בבכורה קען מען מיקל זיין. ובמוקדשין ווען ס'דא א בהמה וואס איז א קרבן וואס האט מפיל געווען א שליה, תקבר דאמאלס דארף מען באגראבן די שליה ס'איז אסור בהנאה, היות ס'איז נישטא קיין שליה בלא ולד, אין די בית המקדש איז עס קדוש, סיי טאמער ס'איז א זכר סיי טאמער ס'איז א נקבה, ס'איז דא קרבנות וואס דארף האבן זכרים ס'דא קרבנות וואס דארף האבן נקבות, ממילא איז עס אסור. ואין קוברין אותה בהפרשת דרכים, מ'טאר עס נישט לייגן ביי א fork אין די road, ואין תולין אותה באילן מ'טאר עס נישט אויפהענגען אויף א בוים, מפני דרכי האמורי, זיי פלעגן אזוי טון פאר כישוף און ניחושים פאר לחשים, זיי פלעגן דארט באגראבן די שליה ביי די split און אלס א סגולה מ'זאל ס'זאל נישט געשען נאכאמאל מ'זאל נישט מפיל זיין נאכאמאל, דאס טאר מען נישט טון. די גמרא גייט דן זיין די רישא פון די משנה, א שליה וואס מ'טרעפט אין א בהמה ווערט מותר בשחיטת האם, טאמער ס'גייט ארויס א חלק דערפון איז עס אסור. מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, כל בבהמה תאכלו, אלעס וואס איז אין די בהמה מעג מען עסן, לרבות את השליה, די sac איז מותר באכילה, ווייל מען דרש'נט כל אשר בתוך הבהמה מעג מען עסן. יכול וואלט איך וואלט געמיינט אפילו יצא מקצתו זאל עס אויך זיין מותר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אותה תאכלו, בין איך ממעט אותה קענסטו עסן, ולא שלייתה, אויב ס'האט זיך ארויסגעשטעקט די שליה וועט עס זיין אסור. פרעגט די גמרא מכדי, לאמיר זען, אין שליה בלא ולד, זאגסט דאך יעצט אז ס'נישטא קיין sac. אן קיין קינד, ס'איז זיכער געווען דארטן א קינד, קען זיין ס'איז צעגאנגען. אויב אזוי למה לי קרא עושה תחיידי צו זאגן אז טאמער ס'איז ארויס אביסל איז עס אסור, ס'איז פשוט אז ס'איז אסור, קען זיין די קאפ פון די קינד האט זיך ארויסגעשטעקט און ממילא איז עס אסור, זאגט די גמרא ביסט גערעכט קרא אסמכתא בעלמא ס'איז סתם א אסמכתא, באמת דארף איך נישט האבן די דרשה פאר דעם, ס'איז א פשוטע סברה אז ס'וועט זיין אסור, לאמיתו של דבר האט מען טאקע געלערנט אויבן דף סט עמוד א' אז די עושה איז ממעט, איינער וואס שניידט אריין אין די בהמה אליינס און שניידט ארויס די kidney אדער די spleen ווערט עס אסור אפילו אויב מ'האט גע'שחט'ן די מאמע שפעטער, דאס איז נישט קיין חלק פון די בהמה וואס מ'האט יעצט גע'שחט'ן, ס'איז considered separate אלס די פסוק, און ממילא איז דאס נאר א אסמכתא. געשטאנען ווייטער אין די משנה ואינו מטמא נישט קיין טומאת אוכלין ולא טומאת נבילות. בעי רבי יצחק בר נפחא, אינטערעסאנטע שאלה, עור חמור, די skin פון א חמור ס'איז זייער הארט ס'איז זייער עקלדיג, ששלקו, ער האט עס געקאכט זייער זייער שטארק פאר א לאנגע צייט, און נאכדעם איז עס געווארן ווייך, מאי וואס איז די הלכה איז דאס considered א אוכל אדער נישט? פרעגט די גמרא למאי וואס פרעגסטו די שאלה, אי לטומאת אוכלין, דו פרעגסט אויב מיט די עור החמור וואס מ'האט געקאכט אזוי לאנג זאל האבן א דין אזוי ווי אוכל, זאל קענען מקבל זיין טומאת אוכלין, תנינא האבן שוין געלערנט אין א אפענע משנה, איכא אדער א ברייתא, אין א ברייתא, אפענע ברייתא, עיין ז עמוד ב', אי לטומאת נבילות, אויב די שאלה איז לגבי טאמער ס'ווערט א נבילה, תנינא שטייט שוין אויך אין א ברייתא, אויב אזוי וואס וואס זאגסטו מיך דא? און ער ברענגט צו די צוויי ברייתות. טומאת אוכלין האבן מיר געלערנט בפירוש, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, העור והשליה פון א בהמה, אין מטמאין טומאת אוכלין. עור ששלקו, מ'האט עס געקאכט א לאנגע צייט, והשליה שחישב עליה, האט געטראכט ער גייט עס עסן, מטמאין טומאת אוכלין, ס'איז נישט גענוג מיט א מחשבה אז ער גייט עס עסן, ס'זאל האבן א שם אוכל, אבער א עור ווערט נישט קיין אוכל ביז ס'וועט זיין א שליקה, ס'וועט קאכן פאר א לאנגע צייט, ער טוהן עפעס א מעשה, ווייל די שליה איז בעצם ראוי לאכילה, מ'טוט עס נישט, מ'עקלט זיך דערפון, ס'איז נישט שיין, ס'איז נישט pleasant, אבער טאמער טראכט ער איז שוין גענוג א מחשבה עס צו מאכן פאר א אוכל, מה שאין כן ווען דו רעדסט וועגן א עור, מצד עצמו איז נישט ראוי לאכילה בכלל, נאר דורך שליקה, דורך קאכן א לאנגע צייט, דעמאלס ווערט עס ווייך און ס'ווערט ראוי לאכילה. זעהן מיר בפירוש אין די ברייתא אז עור ששלקו ווערט מטמא טומאת אוכלין. נאר בפשטות רעדט מען נישט דא קיין שאלה וועגן אכילה, נאר טאמער ס'האט א דין טומאה מטמא צו זיין אנדערע אוכלין, אבער ס'דא וואס האלטן אז ס'איז אזוי ווי cardboard, היות ס'נישט ראוי לאכילה האט עס א דין אזוי ווי cardboard, און אויב ס'איז שייך צו עסן, גייסט אריינלייגן chemicals ס'גייט ווערן שייך צו עסן, קען זיין ס'וועט זיין מותר, היות ס'ווערט אזוי פארטריקענט פארלירט עס שוין די דין פון די איסור און ס'וועט ווערן מותר, דאס איז געווען א שערוריה וועגן gelatin, רבי חיים עוזר אין זיין ספר אחיעזר איז מתיר אפילו gelatin וואס קומט פון נבילות וטריפות, פארוואס? ווייל די אופן וויאזוי מען גרייט עס צו איז מען באגיסט עס מיט chemicals, מען פארטריקענט עס זייער זייער שטארק מיט chemicals, ווערט ממש אזוי ווי א האלץ, נאכדעם נעמט מען ארויס די גאנצע לחלוחית וואס איז געווען דארטן, און ממילא זאל האלט ער אז ס'קען זיין מותר, ס'איז נישט די בהמה וואס איז געווען, ס'איז completely א new creature איז עס מותר, אבער למעשה אסאך אסר'ן ווייל ווען מען גרייט עס צו נאכאמאל ווערט עס כאילו צוריק אויפגעוועקט די איסור ממילא זאל עס זיין אסור. טומאת נבילות נמי תנינא האבן מיר אויך געלערנט אין א צווייטע ברייתא שטייט הנוגע בנבלתה יטמא, טייטשט מען דווקא אין די נבילה אליינס ווערט מען טמא ולא בעור נישט מיט די skin ולא בעצמות נישט אין די ביינער ולא בגידין נישט אין די veins ולא בקרניים נישט אין די הערנער ולא בטלפיים נישט אין די hooves, די אלע זאכן גייען זיין טהור. אמר רבה בר בר חנה אויף די ברייתא לא נצרכה צו זאגן די דרשה ממעט זיין די אלע זאכן אז זיי זענען נישט קיין פלייש אלא שעשאן ציקי קדירה נאר טאמער האט געקאכט די עור און די ביינער זייער זייער שטארק מיט מיט flavors, basically אזוי ווי גאלערעטע, און ס'איז געווארן ראוי לאכילה, זאגט די ברייתא, מיט דעם אלעם איז נישט מטמא טומאת נבילות, זעהן מיר פון דעם בפירוש אז די עור ששלקו איז נישט מטמא טומאת נבילות, אויב אזוי וואס איז די ספק רבי יצחק נפחא צו האבן א אפענע ברייתות וואס געבט אונז clear instructions וואס זענען די הלכה ביי די זאכן? זאגט מיר לעולם טומאת אוכלין, ושאני עור חמור דמאיס ס'איז אזוי עקלדיג, so even though אונז האבן געלערנט אז עור וואס מ'האט געקאכט זייער לאנג איז מטמא טומאת אוכלין, קען זיין די עור החמור איז אנדערש פון אנדערע בהמות ווייל ס'איז סאך מער עקלדיג, so רבי יצחק בר נפחא'ס שאלה איז געווען, קען זיין די עור החמור איז נישט מטמא טומאת אוכלין אפילו אויב מ'גייט עס קאכן זייער אסאך. שליה שיצאת מקצתה איז אסורה באכילה. אמר רבי אלעזר, לא שנו אז ס'איז אסור צו עסן, אלא שאין עמה ולד, טאמער ס'קומט נישט מיט קיין קינד מיט די שליה האב איך מורא, קען זיין די ולד איז נמיח געווארן inside, די קאפ איז שוין ארויסגעקומען, ממילא איז אסור די גאנצע זאך באכילה. אבל יש עמה ולד, טאמער איז דא א קינד מיט די שליה און דו זעסט אז די קאפ און רוב דערפון זענען געווען אינעווייניג ווערט עס מותר בשחיטה מיט די מאמע, אויב אזוי איז די שליה אויכעט מותר. פארוואס? ווייל אין חוששין לוולד אחר, מ'דארף נישט חושש זיין קען זיין ס'דא נאך א ולד וואס איז געווען די שליה און די האט יא ארויסגעשטעקט די קאפ, טאמער זעסט דארטן א ולד גיי איך עס connect ן מיט די שליה, ס'נישט מסתבר ס'איז געווען צוויי דארטן, נאר כ'גיי זאגן אז ס'מסתמא איז עס געווען די זעלבע און ממילא איז עס מותר. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן דינגט זיך און האלט בין אין אין עמה ולד, סיי טאמער ס'איז נישטא דארטן קיין קינד בין יש עמה ולד איז עס אסור, ווייל חוששין לוולד אחר מ'דארף יא חושש זיין קען זיין ס'איז געווען נאך איינס. פרעגט מיר איינער ווי קענסטו זאגן דאס אז לכאורה קען דען זיין אמוראים וואס האבן אזוי געזאגט, ואמר רבי ירמי' לחומרא אמרה רבי אלעזר, רבי אלעזר איז מחמיר ביי א מחלוקת מער פון רבי יוחנן, רבי אלעזר זאגט דער שליה איז אסור אפילו ווען ס'איז יא דא א ולד, נישט אזוי ווי אונז זאג מיר אז ער איז געווען דער מיקל. זאג מיר אלא איתמר הכי איתמר, גיימיר זאגן אזוי פשט אין די אמוראים. אמר רבי אלעזר, לא שנו אז די שליה וואס גייט ארויס אביסל איז אסור באכילה, אפילו ווען ס'האט א קינד פון אינעווייניג, אלא שאינו קשור בוולד. דער שליה מיט די ולד are not connected, ס'איז נישט צוגעבינדן, ס'איז נישט, ס'איז נאכנישט connected, ס'איז שוין מער נישט connected. דעמאלס דארף איך חושש זיין, קען זיין ס'איז געווען נאך א שליה וואס איז צוגאנגען. אבל קשורה בוולד, ווען די שליה איז connected physically צו דער קינד, אין חוששין לוולד אחר דארף מען נישט חושש זיין אז ס'איז געווען נאך א קינד, און ממילא וועט עס זיין מותר באכילה. דאס איז געווען שיטת רבי אלעזר. רבי יוחנן אמר אנו אין לנו אלא שליה בלא ולד, אונז האבן נאר גע'אסר'ט א שליה אן א קינד, אבל יש עמה ולד, טאמער איז דא א קינד, בין קשורה בוולד, סיי טאמער די קינד איז צוגעבינדען צו די שליה, בין אין קשורה בוולד, סיי טאמער די שליה איז נישט connected צו די קינד, אין חוששין לוולד אחר דארף מען נישט מורא האבן פאר א צווייטע קינד, היות ס'איז דאך דא א קינד, איז זיכער אז די שליה איז זיינס און ממילא העט עס זיין מותר. והיינו דאמר רבי ירמי' לחומרא אמרה רבי אלעזר, לויט דער גירסא איז טאקע רבי אלעזר דער מחמיר, ער אסר'ט אפילו א שליה אן קיין קינד טאמער ס'איז נישט connected, רבי יוחנן איז דער מיקל, רבי יוחנן איז מתיר א שליה וואס האט א קינד אפילו אויב ס'איז נישט connected. תניא כוותיה דרבי אלעזר גיין ביז עס האט מען גערעדט וועגן א בהמה. דא גייען מיר ברענגען א ברייתא פון רבי אלעזר וואס רעדט וועגן א פרוי, א אישה המפלת, וואס איז מפיל א קינד און די קינד זעט אויס מין בהמה חיה ועוף similar צו א בהמה חיה ועוף, ושליה עמה און ס'קומט ארויס א שליה, איז די הלכה אזוי לגבי די טומאת לידה, בזמן שקשורה בהן, טאמער די שליה איז connected צו די קינדער וואס זעען אויס ווי א בהמה חיה ועוף, אין חוששין לוולד אחר דארף מען נישט חושש זיין קען זיין ס'איז געווען א צווייטע קינד, און ממילא היות די פארעם פון א חיה אדער בהמה איז די פרוי ריין פון טומאת לידה, ס'איז א נפקא מינה טאמער ס'איז געווען א dry delivery, ס'איז נישט ארויס קיין בלוט מיט פון די פרוי בשעת'ן מפיל זיין, איז די פרוי ריין אינגאנצן, completely, טאמער ס'איז ארויס אביסל בלוט האט זי א דין פון א נישט ריינע פרוי, אבער טאמער ס'איז געווען א טרוקענע העט זי זיין ריין, און סיי מצד די קינד וואס האט מפיל געווען סיי מצד די שליה, ווייל מצד די ולד, היות ס'איז נישט בצורת אדם הייסט עס נישט קיין ולד און ס'הייסט נישט קיין לידה. נאר בעצם איז דא א מחלוקת תנאים אין די הלכה טאמער א פרוי וואס איז מפלת כמין חיה, עוף, אדער בהמה א טמאה טאמער זי איז טמא טומאת לידה אדער נישט, די ברייתא גייט אזוי ווי די חכמים אז anything וואס איז נישט בצורת אדם איז נישט האט נישט די דין פון א קינד. אבער מצד די שליה זאג איך אז ס'האט צוטון מיט די קינד, אבער אויב די שליה איז נישט connected, אינה קשורה בהן הריני מטיל עליה חומר שני ולדות, גייט מען מחמיר זיין אזוי ווי די חומרא פון צוויי קינדער, אין other words כ'גיי מחמיר זיין פאר די פרוי מצד ביידע זייטן, מצד אחד גיי איך זאגן קען זיין דאס איז געווען א שליה וואס די קינד איז געווען, ס'איז געווען נאך א קינד מיט דעם וואס איז געווען בצורת אדם און ס'איז צעגאנגען, אויב אזוי איז זי טמא טומאת לידה. און מצד שני קען זיין ס'איז נישט געווען קיין קינד דארט און אויב איז נישטא קיין לידה האט זי נישט די free טעג די ימי טוהר וואס קומט נאך די טומאת לידה, א פרוי וואס געבוירט א זכר איז זי טמא טומאת לידה זיבן טעג און נאכדעם האט זי 33 טעג ימי טוהר וואס זי ווערט נישט טמא, אפילו זי וועט זען דם דאמאלס איז זי ריין אינגאנצן, די וואס האט געבוירט א נקבה איז טמא פאר צוויי וואכן און נאכדעם האט זי א 66 טעג וואס זי איז ריין, טאמער זי וועט זען דארטן דם טוהר, וואס? I'm sorry? 40 און 80 total, correct. So טאמער דא גיי איך גיין ביידע חומרות גייט זי נישט האבן די break. די reason פארוואס מ'דארף חושש זיין פאר א צווייטע קינד, שאני אומר ווייל איך זאג שמא נביח שפיר של שליה, קען זיין ס'איז צוגאנגען דער קינד פון דער sack, ס'איז געווען דארט א קינד, און even though ס'איז ארויסגעגאנגען דארטן א ולד וואס זעט אויס ווי א בהמה וחיה, קען זיין דאס באלאנגט נישט צו דער שליה, קען זיין ס'איז געווען א צווייטע קינד דארטן, און א קינד וואס זעט אויס ווי א human איז יא געווען דארטן, אויב אזוי האסטו נישט קיין ראיה אז די שליה קומט פון דער קינד, ווייל איך האב מורא שמא נמיחה שלייתו של שפיר זה ס'איז צוגאנגען, על כל פנים זעה איך אין די ברייתא אז ס'דא א חילוק צווישן א שליה וואס איז connected צו א קינד, צו א שליה וואס איז נישט connected צו א קינד, אזוי ווי ר' אלעזר האט געזאגט. ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט א פלא'דיגע מעשה. ער ברענגט בשם הגאון ר' יצחק יהודה דייטש וואס האט געהערט פון דער בעל הסיפור אליינס, דער בעל דרשן. די סוף פרשת שמיני ענדיגט זיך צו דער פסוק להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, פרשת תזריע הייבט זיך אן, אשה כי תזריע וילדה זכר. זאגט דער בעל הדרשן בשם הגרא אז אשה כי תזריע רעדט זיך, די פסוק connect זיך צו די פסוק פארדעם אין פרשת שמיני, זאגט אז די חיו רעדט מען וועגן א הייבאם, א אישה מעוברת, א פרוי וואס איז טראגעדיג און געבוירט א קינד, זאגט די פסוק להבדיל בין הטמא ובין הטהור, אז טאמער ס'איז געווען דארטן וועלכע קינד וועט זיין טמא וועלכע קינד וועט זיין ריין, זאגט די פסוק החיה הנאכלת, דאס הייסט א אישה וואס איז טראגעדיג, און ס'כאפט איר אן א הונגער אין יום כיפור, און זי חלש'ט צו עסן, זי האלט זיך נישט איין, איז טמא, עט די קינד זיין טמא. טאמער עט ס'איז א סימן אז די קינד עט רחמנא לצלן נישט אויפוואקסן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ובין החיה שלא תאכל, טאמער די טראגעדיגע פרוי גייט זיך איינהאלטן פון עסן יום כיפור, דעמאלס איז דאס א סימן אז די קינד גייט זיין טהור. אזוי האט ער נאכגעזאגט פון די גרא. נאך די דרשה קומט צו א איד, א עלטערע איד, און זאגט, ער הייסט ר' יעקב יוסף, זאגט ער, בדידי הוה עובדא, איך האב אליינס געהאט אזא מעשה, זאגט ער, תרפ"א, יום כיפור האט זיין פרוי דזשארדזשיע אן זי געווען טראגעדיג און ס'האט איר זיך געשמעקט עסן, ס'האט איר אנגעכאפט א הונגער זי האט געוואלט עסן, אזוי ווי מ'האט איר געזאגט ס'איז יום כיפור היינט, האט זי זיך צוריק געהאלטן זי האט גארנישט געגעסן. י"ב תשרי האט זי געבוירן א זון. ויקרא שמו בישראל, עובדיה, רבי עובדיה יוסף, ער איז געווארן די גדול הדור. האט ער געזאגט זעסטו א ראיה צו די גראז מעשה, החיה אשר לא תיחד, עט זיין טהור. יעדער איז געווען shocked, זאגט די מגיד שיעור, קוקסט א פלא פון א זאך, קוקסט אריין אין ביי סוף פרשת שמיני, מנין הפסוקים שטייט אין די סימן דארטן איז צדיק א', 91, וסימנך עובדיה. און די הפטורה הייבט זיך אן ויוסף. ס'איז א פלא פון א זאך, למעשה איז א פלא פון א זאך. איך ווייס, קוועטש, האלא, דו ווילסט זען א רמז? האסט א רמז. Okay, listen, when it works, it works, finish. דער וואס וויל פרעגן קשיות זאל האבן קשיות, א גוטע מעשה איז עס. שטעל דיך פאר ווען מ'פרעגט אפ דיין קשיא וואלט מען נישט געהאט די מעשה אין רבי יצחק זילבערשטיינ'ס ספרים, נאך א מזל ביסט נישט געווען דארט. שוין געשטאנען נישט א מכרת שאפילו, די בהמה וואס האט געבוירן די ערשטע קינד, א שליה, קען מען עס ווארפן צו די הינט, מען דארף נישט מורא האבן, קען זיין ס'איז געווען א זכר, און מען זאל עס געבן פאר די, פאר די, עס זאל האבן דין בכורה. פרעגט מען מאי טעמא, פארוואס איז נישט די שליה אסור אלס א ספק בכור? קען זיין, אין שליה בלא ולד, קען זיין ס'איז געווען א זכר, אמר רב איקא בריה דרב אמי, רוב בהמות יולדות דבר הקדוש בבכורה. אויב ס'איז א זכר ביסטו גערעכט זענען רוב טאקע ראוי צו זיין א בכור, אבער מיעוט בהמות דבר שאינו קדוש בבכורה. און מאי ניהו, וואס איז דער חלק וואס איז נישט שייך? נדמה ס'זעט אויס ווי עפעס אנדערש, לאמיר זאגן א רחל, א שעפעלע וואס געבוירט א קינד וואס זעט אויס אזוי ווי א ציגעלע, א ציגעלע וואס זעט אויס אזוי ווי א רחל איז שוין נישט קדוש בקדושת בכור. לערנט עס ארויס, די גמרא זאגט אין בכורות, די פסוק זאגט אך בכור שור, א ציגעלע, אביסל זאל זיין א שור און זיין בכור זאל זיין א שור, א ציגעלע און די ציגעלע זאל. ס'דארף זיין exactly פון יענע מין, נישט ס'זאל אויסזען ווי אנדערע מינים. קוקט אריין אין רשי די דריטע פון די ברייטע שורות, נדבה, זאגט רשי ברענגט ער צו א גירסא דא, counterfeit. יא אזוי זעט עס אויס ווי דער ווארט, ס'זעט אויס ווי דער ווארט at least. ס'איז געפעלטשט, ס'איז נישט די ריכטיגע זאך. וכל היולדות, יולדות מחצה זכרים ומחצה נקבות, 50 percent זכרים 50 percent נקבות, סמוך מיעוטא דנדמה, נעם די ביסל וואס זעט אויס ווי אנדערע צורות, למחצה דנקבות, והוו להו זכרים מיעוטא קומט אויס די זכרים זענען ווייניגער, גייסט עס צוזאמלייגן גייסט האבן אז די זכרים זענען נישט די רוב וואס איז ראוי, ממילא דארף מען נישט חושש זיין אז ס'איז א בכור, און ממילא קען מען איז מותר בהנאה מען קען עס געבן פאר די הינט צו עסן. ובמוקדשין תקבר. פרעגט גמרא מאי טעמא פארוואס איז די שליה אין בית המקדש טאמער די טראגעדיגע מאמע האט delivered די שליה איז אסור בהנאה מען דארף עס באגראבן פארוואס דא טאר מען עס נישט געבן פאר די הינט? זאגט די גמרא רובא בר מקדש הוא רוב בהמות אין די בית המקדש זענען ראוי צו ווערן קדוש פאר א בהמה. ס'איז טאקע דא די מיעוט וואס זענען נדבה וואס זעען אויס ווי אנדערע חיות און וואס נישט אבער רוב זענען יא סיי זכרים סיי נקבות each פון זיי האבן קרבנות וואס זענען special פאר די זכרים אדער נקבות ממילא זענען זיי קדוש. געשטאנען ווייטער אין די משנה ואין קוברין אותה בפרשת דרכים ביי די fork פון די road ואין תולין אותה באילן אלץ דרכי האמורי. אביי ורבא דאמרי תרוייהו כל דבר שיש בו רפואה any זאך וואס דא לשם רפואה למשל א משקה אדער א סם וואס היילט אויס אדער א לחש וואס העלפט פאר א רפואה, אויסהיילן א מכה, even though די גוים טוען אזוי, אין בו משום דרכי האמורי און מען מעג עס טון, דארט איז נישט קיין שאלה. דער רן שרייבט שלא יאסרו תורה משום דרכי האמורי, אלא אותם מעשה סואי, די סתם נארישקייטן שלהם שאין בהם תועלת, טאמער איז דא א תועלת איז נישט קיין פראבלעם, מען ווייסט פאר רפואה איז נישט קיין פראבלעם, אינטערעסאנט די גרא שרייבט אזוי האט רבי סטעפאנסקי געזאגט, bless you נאך א sneeze איז מדרכי האמורי טאר מען עס נישט זאגן. רבי בלומענקראנץ, רבי אברהם בלומענקראנץ שרייבט אז צו בלאזן לעכט ביי א birthday cake איז דרכי האמורי, מען טאר עס נישט טון. טאמער האסטו א שאלה זאלסטו פרעגן דערויף. אבער א זאך וואס זעט אויס ווי א ניחוש וואס אין בו רפואה, מען טוט עס נישט לשם רפואה, נאר סתם צו באגראבן דארטן א שליה בפרשת דרכים, יש בו משום דרכי האמורי דארף מען יא חושש זיין צו דרכי האמורי. פרעגט גמרא והתניא האט מען געלערנט אין א ברייתא אילן שמשיר פירותיו, טאמער די פירות פאלט אראפ פון א בוים פאר די צייט, סוקרו בסיקרא מעג מען עס אנשמירן מיט רויטע paint. וטוענו באבנים, מען קען ארויפלייגן שטיינער אויף די בלעטלעך כדי די פירות זאלן נישט אראפפאלן, ס'האלט נישט וועגן דרכי האמורי, איי די גוים טוען אזוי, it's not א פראבלעם, זאגט די גמרא בשלמא טוענו באבנים, פארשטיי מיר פארוואס כי היכי דנכחוש חיילא, ס'זאל ווערן אביסל שוואכער, ממילא וועלן די פירות זיך אנהאלטן בעסער, די weight פון די שטיינער מאכט שוואכער די בוים, ממילא פאלן נישט, פארשטיי נישט די science דערפון, אבער די פירות פאלן נישט אראפ אזוי שנעל, דאס איז נישט סתם א ניחוש, ס'האט נישט מיט דרכי האמורי. אבער אלא סוקרו בסיקרא paint ן רויט, אמאי פארוואס איז עס מותר? לכאורה ס'זעט אויס ווי דרכי האמורי ס'וואלט געדארפט זיין אסור, so די reason פארוואס מ'שרייבט מ' paint עס רויט, כי היכי דליחזוה אינשי ליבעו רחמי עליה ווייל מענטשן זאלן זען און זיי גייען דאווענען פאר אים, כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה וטמא טמא יקרא פארוואס דארף מען מודיע זיין יעדע איינער דער מצורע אז ער איז נישט ריין, צריך להודיע לרבים אז ער איז א מצורע, פארוואס ורבים מבקשים עליו רחמים, מענטשן וועלן דאווענען פאר אים, אויב אזוי איז עס נישט מדרכי האמורי, ס'דא א reason פאר דעם. וכן מי שאירע בו דבר, איינער וואס האט א צרה, צריך להודיע לרבים, זיי מודיע פארן ציבור ורבים מבקשים עליו רחמים, און מענטשן וועלן דאווענען פאר דעם, און אזוי וועט ער זוכה זיין צו האבן די ישועה וואס ער דארף האבן. אמר רבינא כמאן תלינן כבתא בדיקלא, ווי וועם פירט מען זיך אז מען הענגט אויף אויף א אשכול פון תמרים אויף א טייטלבוים, ס'פאלט אראפ די פירות, מען האט נישט מורא וועגן דרכי האמורי, כמאן כי האי תנא, אזוי ווי די תנא וואס האבן יעצט געזאגט אז מען זאל מדרכי האמורי, אז מען זאל בעטן א רחמים, מילא איז נישט קיין דרכי האמורי, און דערנאך הדרן עלך בהמה המקשה, הדרן עלך בהמה המקשה, הדרן עלך בהמה המקשה, ברוך השם ס'איז די ערשטע מאל אין א לאנגע צייט, קיין איינער האט נישט אויפגעשטעלט די קעמערע צו נעמען די recording, thank you for listening.